Astagfirullah. Oke, kali ini kita hadirkan tamu spesial dari Kota Padang, ya. Oke, buat Mak Lecet, dipersilakan. Ambo naiakan namo Mak Adam jo penonton. Ambo panggil Mak Adam. Ambo agiah pantun ciek lu, ah. Apo pantunnyo? Panjang biak jambatan ulak karang, aia nan karuah-karuah karak ditimpo ujan dari ulu, ilianyo taruih ka muaro. Iya. Santiang bana Mak Adam baranang, tibo di aia dak bariak, tibo di buruang dak kunjuang tau. Oh, dek bini, oh, takuik juo dek Mak Adam ai. Ka bini, tantu iyo takuik bini, Cek. Tu pantun, tu bapantun. Pantun tu. Iyo. Kok nyampang malang tasuo usah denai adiak batoi. Iyo, iyo. Kok kareh bana pasan tibo, duduak tarok udah ranang. Oh, pantun. Ha, kini takok lo, Cek. Tes lo. Talua, Cek, talua yang paliang gadang. Iti anso. Gadang. Ah, ko talua sarato jo kareh, Cek. Talua gadang sarato jo kareh, talua apo yang paliang kareh? Talua iti anso diabuih. Bisa pacah. Talua iti anso tu diabuih tadi. Iyo, kareh bisa jo sendok pacah. Bisa pacah. Saluruah talua tu talua diabuih. Iko ado talua nan paliang kareh, indak talua dipacah jo sendok. Cubo takok. Saluruah talua, lai tanamo talua dang bisa dipacah. Iyo, ko kareh talua ko, ndak bisa dipacah. Jo sendok ndak bisa dipacah. Cubo takok. Apo tu? Ah, anek dingin. Talua bisa dipacah. Iko talua ko kareh ndak bisa dipacah jo sendok. Talua asin, talua katuang bisa dipacah jo sendok. Bisa dimakan isi. Dingin ndak takok. Talua malin kundang tu. Apo talua malin kundang? Talua malin kundang tu lah jadi batu lah pulang. Alah, kareh ndak bisa dipacah. Ah, lah bara? Ndak urang baralek tu, Bu. Masuaklah, Bu. Urang. Tanyo lah, tanyo. Astagfirullah. Tanyo lah. Bini sia tu? Dari ma, Ibu? Ibu dari ma? Dari mano? Warga situ. Cik. Hah? Ndak tantu. Cik, cik. Dari ma? Awak dari tadi. Dari tadi. Manga kamari? Cari laki awak. Apo? Sudah. Manga kamari cari laki? Kecek urang nyo tampek baralek ko. Ibu di ma tingga? Dari Sijunjuang. Sijunjuang? Ibu hamil? Ndak, manganduang. Maaf, namo sia? Namo siang, namo malam. Namo siang, namo malam. Namo siang? Tantu ado, anu, hari ko ado siang, ado hari malam. Namo siang? Kalau namo siang, namo Tiar. Malam? Halo, Tiara. Halo. Tiara. Ni nampak laki awak tu dah. Lah lamo ndak pulang-pulang. Oh, laki awak tu urang ma? Ni urang Luong, urang Solong. Urang Songo. Solongo? Arman, ya, Arman. Namo laki awak tu sia? Urang Uda Arman sajo. Uda Arman? Iyo. Urang ma? Urang Lubuak Tuka. Urang Lubuak Tarok, wah. Bini urang Lubuak Tarok. Iyo, awak. Laki awak tu urang ma? Urang Selongo. Inyo bini Lubuak Tarok. Iyo. Iyo, bini tu laki urang, manga bini cari? Awak pernah bini, Mak. Pernah duo kali pulang, Mak. Namo awak Tiara. Tiara Amir. Manganduang jo urang pakak lo, Mak. Alah, bara bulan? 18 bulan. 18 bulan? Kalau manusia tu hamil 9 bulan, ndak ado 18 bulan. Tu atau kapau. Jadi namo laki awak tu sia? Urang pada Arman, Arman, Arman. Arman tu laki urang, iyo namo bini tu mah, tu anak urang lagu tadi ya. Iyo tu laki ambo juo tu, Mak. Lah baranduang deh, Mak. Iyo pulang tu hari. Ndak duo kali ya. Duo kali bapak ni. Pak Ji tu cok lah ka rumah awak. Pak Ji mah. Duo kali ko. Makasih nyo lah kacok ka rumah awak tu nyo. Batanang ka rumah awak. Indak, itu dia karajo ko badan. Ndak manga-manga. Itu bisa pacah urang laki bini ko. Laki Tiara, laki Tiara Arman. Urang Suromo nyo. Iyo. Bini nyo siko urang Lubuak Tarok. Anak itu dah balagu tadi tu. Ndak tahu modoh, pokoknyo patah-patah main jo. Anak babini tu, jawab, jawab, kos sih ya. Nyo kecil nyo sampai baralek, kok, Inyo duo kali pulang, kok, Mil? Ambo kadang-kadang heran tu, mah. Yang acok pulang sia tadi? Nah, acok pulang, nah, macam mana, Pak Haji tu kan elok acok ka rumah awak, acok nolong-nolongan gitu. Apa Haji ya? Apa, kan LPG ko, ha? Kok dah tahu, kok dah bilang, Pak Haji tu? Ndak, Pak Haji tu acok ka rumah awak tu, Mak. Kadang-kadang nyo ibo mancari awak, nyo tolongan awak, kai. Mana? Ambiak bali bareh. Anu dah caliak. Tu terlepas apa? Marah urang tu ambiak dia. Hah? Sempat terlepas marah urang saja. Ai. 18 bulan. Ambil. Laki duo kali pulang tu ambil 18 bulan. Kau ikut siapa yang ambil? Kamar tu sebuah ni. Hah? Di kamar pengantin. Kamar pengantin, kau pakai ni pulang? Iyo. Lai minta izin tadi nyo galak mah. Oh, kau parah. Kau parah mah. Iyo, Pak, agak tu, ni pernah sobok tu, Pak. Cut. Tiara. Oi. Awak, awak ko dari Padang mancari jalan kaki sih kamari nyo. Dari Padang jalan kaki kamari? Iyo. Bantu urang-urang Kampung Dalam, Pak. Ni urang Kampung Dalam ndak? Pernah kontrak sinan kayak aparat radio tu. Oh, pernah kontrak tu. Iyo. Sakik bana dak? Oh. Ah, namonyo panyakik kakancangan, namonyo. Kancang katakuran. Kancang katakuran. Kecil kayak mah, kau tasapo mah, cek. Ambo lalu kuburan tasapo lah. Ubek dah cek namo tu. Ini dah betul. Iyo, diubek, cek. Ndak, kebetulan ya, Allah hati, ya. Iyo. Ayo, dah jadi masalah, pokoknyo mancari laki, dia mati, iyo, iyo, selingkuh. Eh, ndak selingkuh doh, Pak Haji tu elok urang tu mah. Jan salah lalu, Pak. Ah, ni pandai Tiara akting. Akting ko lain. Akting. Urang syuting-syuting tu. Ado magang bawa akting dah. Urang syuting-syuting tu juo dah. Hah? Urang syuting-syuting tu. Akting, pacaran, pacaran. Pacaran. Udah majan awak. Waktu urang air putih dah, ko, aduh. Ko, ubek, cek, cek, cek. Ko sakik kan ketaburan tadi. Tasapo di anu tu, ah, di kuburan tu, ah. Kuburan mah? Kuburan tu, ah, di anu tu, dalam buruk tingkol tu. Oh, iyo. Parah, parah. Angek. Ah, banyak tu cerita-cerita. Baru tu mah talantak. Anak tu cerita-cerita dalam. Ambo ubek yo. Sudah ambo ubek, cukup bersanang. Deh. Yo, barang ka rancak, Pak Dukun. Yo. Pak ko dukun. Berarti bini Pak, Pak Pelet. Hah? Bini Pak tu Pak Pelet, indak? Indak, Pak Pelet, pokoknyo Pak pandai mubek kancang katakuran. Siap tu, boleh murah malayan awak. Ah, oi. Ambo ubek deh. Apak ko pandai mubek-ubek lagi lo, pandai ko mah kawan ambo lo, apak ko mubek mah. Iyo. Samanjak mubek apak ko tambah parah. Tapi ambo nak gilo doh. Iyo, cubo lah. Wah, so. Ubek siang jalan. Iyo, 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 iyo. Wah, so. Raso ka sambuah aia, Wak. Ndak sanang, galisah mo. Buek jalan anak kanai. Iyo kan lah sanang, raso sudah berubah. Iyo, sakik raso. Iyo, balai siko, Kak. Beko, beko, beko. Ambo syuting kadang. Kadang pacaran. Jadi. Marayu inyo di Adang sataro anu, ambo nak ambo marayu. Jadi. Adang satu, dua, tiga, action. Ah, jadi, siap. Cek marayu. Ko kameramen. Satu, dua, tiga. Satu, dua, action. Ya. Iyo, Uda. Ambo gak lembut kalau jadi perempuan. Iyo, iyo. Iyo. Ulang. Action. Action, action. Action. Action, ya, action. Nah, action. Nah, nah, nah. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Action. Iyo, Uda. Aduh, mau marah juga, manis. Nanti sampai di ruang itu. Iya. Oh, betul. Kalau dah ada esek awak. Ah, harus lembut. Nak malu dah urang rami. Oh, boleh urang dia berjalan. Urang rami nak malu dah. Ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Action. Iya, udah. Tu udah mangano awak dah. Jan udah resek, dah urang rami dah. Kok dah langkah dah, ampai lah dah. Ondeh, jan udah tinggal awak dah. Tolong cari. Oh. Lembut. Ini dia. Pandai udah. Oh, dia cantik. Kalau suara cewek. Ndak ko pangaruah nan ketek ko mah. Oh, kalau gunung namo lo. Sudah ambil. Iyo. Oke. Dah, nan ketek dua sebentar dah. Jadi. Nah. Ndak boleh nampak tu dah lah, iyo tu siko dah. Tadi iyo ado siko. Siko step by step, siko. Supayo lancar malayan. Iyo dah. Awak mau ambil sana iko pun, ibu olahraga. Oh, joget. Ibu olahraga. Ibu joget di siko, di siko. Siko, saya. Siko, tadi bawah tu dah. Dalam olahraga aerobik, banyanyi. Nah. Oh, berarti urang aerobik-aerobik tu balagu-lagu tu? Iyo, bajoget, ibu olahraga, habis lancar malayan. Oh, sanang malayan aja. Ah, tu. Bini dah pandai tu tau? Iyo, Tiara di tangah. Di tangah, udah di tepi. Ah, itu urang hitam tu situ. Iyo. Yang ada. Bini ko lah hitam, buku dulu, ampun. Ah, mulai. Alun. Musik saya alun lah. Bobek kecil luar. Iyo, udah. Kecil si alun dah cantik. Mato udah lah rusak. Ni kan dari siap dah, bini dah belakang dah. Oke. Kita joget. Kito ganyang alek Pak Haji ko. Jan silingkuri doh Pak Haji ko, lah. Ndak ado Pak Haji tu, Pak Haji tu suruah acok ka rumah. Tu Arman saya ndak bawa, Arman. Ndak bawa bini sini. Ndak bawa di sini gitu. Cuma awak nikah batangan, ya. Iya. Hah? Nikah batangan. Oh, ndak nikah lari? Ndak, sasangok awak. Oke. Ya. Ha, he, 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 ya. Ha. Oh, ya. Ha. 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 Oh, aku malah iya, Pak. Ha, ha. Tak punya taring, tak punya cakar, logo taku. Kalau maragus, memang nilai taku. Kalau mendemak, aku taku. Kalau cemburu, diam di sini juga taku. Susi, wow, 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 Susi. Suami siap istri. Hey, hey. Susi, wow, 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 Susi. Suami takut istri. Share. What am I going to do? But I can't do anything. What am punyo taruih, tak punyo cakar, Lombok Bago. Bagi balanjut, buat bagai nilai Lombok Bago. Kalau nyo lepas, kalau nyo jumpa aku takuik. Kalau cemburu, dia membisik juga takuik. Suzy, wow, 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 Suzy. Suami siap istri. Suzy, oh, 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 Suzy. Suami takut istri. Waktu engkau itu dulu, katanya, Apalagi salah jadi salah tingkah.